अहानबमक्तदा मियामबु नोंथोनबम कोमोल अयहाकना खुरमजरी ngasi yaifa thoiraba numit asida ayhak isamangna ijaba saireng amakak miyamda khudol tamjari saireng asida asoiba aralwa kaya yaurabasu chanbi haiba miyamna chanbigani haiduna khuramjari ayhakna pajagadoriba saireng asigi maming palem ima haina kaujai saireng ase satkiba nongsing taratare thasat ama marfu taraga homdoi ing saraswati pujada sanakiba achumbana asengbalanni hairiba lila asida yauriba isai amani hojik khudol jari palem ima hairiba saireng ase ima o palem ima kaya ta nungsijai nungai ima ware ima kawangam jaroi matam khudingda o palem sakpi nangbu ima imana nawok pie chawnanaba mahisu tamhanbire hainanaba minungsi kangu tamoy chawthau aina hayeng chawraga image chapkhatnaba hotnarage ngaibi kho ima matam madutang ima khumlagu amuktang ima nangbu nasana kaubota biu awabage maisak piramlaga chatkhinuko ima nangdi laklam khone amuktang yanglam khone palem sakpi ima o palem ima karigi sauri bano ima na sauduna chatkrabadi kanada ima haina kaugani ngamjaroi aidi kaujaba palem ima nahak nattana aroibada miyambu amukka hanna khuramjare